Emagoro benki ya omwancho murigereri yeritkoria lamis tariki kianda cho mutienyi o 11 omwaka na iwechi bibere na meronko ebere netato ekerongo egena mnaritkoria ya beireri toirer keima nanene kwa bere kwego kya soko bwatia emeroberionsi yegetaseni kya Ndizi TV na bwo obwansu bumugusi yaragirense moya bono magoro bachinga kingo kwarigania SMS Amayia erionko manyebu na nara yaya ngwariganiretie ase enchera ere yobwekanu kubwatira nabasaki baito no twagosangireire rwa chinsinyo chionsi imeyense ya Kenya kurendo mwancho muri ya seritkoria rero ntwaro murai wense Dr. William Samuel Ruto nabakago kwanera igoro yobogima imeyense ya Kenya tima itibuna ekerengerere kya onkere kieke kubwatkana noroboti urwabaga kubwatkana na semirobere babere bagokora ase serikali ya Kenya kwanza ono mwancho muri rero nabogotuma ekerengerere kyao kubwatkana nenkwana ya Yeruto ritkoria rero unana ki oroche ngwane yiga kubwatkana nali abaka gokora naro munayo omwana inchi mense ya Kenya wasemeretie abekago kwanera ritkoria rero na kero kende amanganari abakago kwanera mangana yu abeire kago ikirana abunaye omokenya buno kurigereria asobokorerwa yabeira bisi ase emetienyi 14 igono mwanchi murigereri naboko tomekerengerero kyao wetera se namba irase screen aogagu usasense moya Facebook wetera Ndizi TV News Digital usasense moya YouTube wetera Ndizi TV News waigo mwanchi murigereri asaya naboko ya soma se website ito wetera www.ndizitv.net hero togendere usanga nabayigo kumanyia amanke korera litangani kegima tikaturanyore tyari ngwari ganirete asenchira ere yobwenge. We are in support of the lots, the selected way of tendering, and His Excellency has promised us that on top of the lots he will give other tenders to the other people who are remaining. Abanyakonda kurwase county ya Kisii kugokerege tambukiro yoko wemere muno mugavana sebarire irayo goche kubwaterana Wana twale gatebira awa wero wisas abarayi baito bechi kwende mbali kurwa ba MCA baito mochumbo ito kogenda amanye kiumbe kenkero ororo nande bato support yase bakunyara na likiumbe kekera akonye ekiumbeke mekyo yesokia okorobo chenu asesemo ya masimba kugania gosirwa na baraina boiga basamaria baya irio kwegendereria. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. Omorai wense kwenekya gocha osira mangana yoboremi eri gokoro muchando bwencharana gokinya uchumi mense ya Kenya. Mwanchi murigereri ya mnaenda mange banango kwarganirio ngomanyia senchera ere yobwekirano Petra mukiranero kweneke achipicha niriogi chago ikeire asense memenyererio tokubwatirana nere Joshua Auta ere tariane Everline Osero sanga na inche guika omwerio amayense ya masenchera yobwekirano tokoya chaka kurwase county ya Kisii agwase egati y'abanyakonda imeye county ya Kisii babeire bagwakiro mura umugavana we county ya Kisii Paul Simbara tingambia muno ase okobainyora na koba amabaga yemeremo kokwana asege ikareki baba gutwara sensemo ya St Vincent nigo baterera nigo barachikokora egasi asobwamo asokubwatirana n'umugavana we county ya Kisii na nene go tuguterare chingwa na chiagati y'abanyakonda bunatibanya wakanwa muri keto Mildred Momanyi norboti urwasobwagare. Ensemo y'abanyakonda be county ya Kisii nigo besokire na gotogia egitambukiro ky'omugavana we county ya Kisii Simba Arati asogwesokia na kurwa emirimo y'ekipara gukyase abanyakonda asenchira y'abanyakonda Eyemo asekera sub county yemanyakante buna allotment roads. We hereby support the idea of governor of giving lots in way of construction is when you do selected tendering, whereby for you to deliver to the people of the mandate you say to fasten the process, it's good to give allotment to the people. So we are in support of the lots, the selected way of tendering, and His Excellency has promised us that on top of the lots, he will give other tenders to the other people who are remaining. Governor has gone ahead. Already the allotment
lodgement, even kura. Kenaha, Nabeo Koraigo. Procurement Act has aroused him to do so. Ntobugata about your those lodgements, and we do. And here we are. Jikatego Tobugate Jirim Barimbari. Ntobugata about Jacabon. You are going to pare Makora Kore, I Jacan. You are capable. I say you go, a Garogavana Rude go, Tabugat Magos. Chigas injuro jinka jinka. Gavana Tago in by enrollment way, Munavana ICD classrooms and whatever. Eyemo bagikeirie abanyakonda bamwabo abo bakorete chikonda embeo nainde baganitie bakanwe chibesa cyabo abo ase babulie omugavana arati kulingolia abali bonsi bakolire chikonda chikiranitse elio banyaregwa kanwa dogo. Tumelipwa na tunashukuru sana, aendelee kuinua wenye wako chini kuja juu, na asiangalie mambo ya hewa nini, wenye wanampiga vita mawe, afocus kwa kazi ile aliamua atafanyia watu wa Kisii County. Wono igangu akira simbara timbi ya mono aso okoligie task force ekabeka chitenda chonsi ibi chirichi akora tukire genuine nande bwanchire gwakana twamusabira maya atwakane bali bande bali chipara bagoteba mbabwate amasakara atareta twase task force twabasabira maya bagende kotini ko barabwe simbo barengereri no mo MCA atotebi nyore no mo chumbe tibana goteba nga CDF batari go icha si contractor cha Kisii na bwaba ko bor simba nane ko motebia aba basokire isiko batari chi contractor te anot bato bas ayegenderere mere mumune gavana aba batigare ta chi contractor dali no chi contractor Kisii same ngari ba Kisii County ase chinga kiecho nigo abanyakonda abo boigo bamwakira mbuya mono ase okubakana na kuria eira gucha kubwatirana nere ase engaki yae ya magenderero gucha se abamenyi be county ya Kisii toma chinga kingororo akore mirimo elinde twanjirana na tutibesa chitairana chonse paka tutenenge. It is good to avoid politics in construction, like those who are the other side who are doing politics. I want to tell the people that those are politicians. Those are politics. We are in business in construction. So we are in support of the governor. Governor, look of what you promised the people. Don't look at the side shows. Governor itombu ya mono anchiro tuwakana paying bills and we are supporting him thoroughly atwakane elitwagendere ko kolega sinere. Kuripotelea egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi. Miyamono marikeito Mildred Mumanyase orbo tiororo ikranto watkana nayo niga abamenyi be body ya munyerere yo toka sebungi ya kitutu cha North me county ya Kisii bagendrete goichanira amakongu yembura embure nyinge yo gendrete koenekiwa ase chinsemo au nigo babere bakomochia umuchumbe bwensemi yo Jafet Nyakundi na yamagaga yamagacho yeskuru secondary ya Manyansi kogwa ase kero ase none chinga kiecho Jafet taba kago kwana na intwetera se esimi na koichanira egekorekyo asata unaniga be kiremerobere yo koineke buna magacha yo na chwekiraniwa anene kwetera so munyakonda uyobetega kwegwa etende yo murikeito dipo nasanya norbot yorwaso bwagare Chinga ki embure nyinge gendete koinekiwa chinsemo awao imeyense ya Kenya kubwatekana no koinekiwa kwembure nyinge anene meyorogongorwa Gusii abamenyi bakitutu cha North imeye ward ya Monyerero nigo baichanete asumu basokano bwa magacho yeskuru ya Manyasi secondary iya nyarete ko wali tukolie igoro atwaro chege kone ekero embura ya tuete keigono embeo enyumba yale kwa gachunga ne lapu yeskuru ya Manyasi secondary school iko yagitese munapo Enyumba ye laboratory eyukanyora na intu atwaliro ko semelinga nkwa gachwere ekonya abana baita amasomo iya gwete kigabula akara kambura gatweta kagusuga no mubera moke bono otore no gukumia igoro ye school ya Manyansi kuna yagwete aje kuita abana mangana akorekanira iga Manyansi tari mangana maya ekere kirasi gigotoka gikwaga chuke kugwaria iga igekoro kinga gochimoto igango chagoita kiarenge abanafunzi batari bake gukwana nabamenyi bensemeywe nigo bemurunganiria obokoreri bo mubunge bworogongorwe ya kitutu cha North Jafet Nyakundi simiti te yari ebekire era kongera koregasi alafu chuma te yebekire obuna pillars kiranyare go support
enyomba eyu enyare gotenena kere no boroso buya tutete mweshimiwa atotebinga abantu akoa chi contract bakutuwagachira chisukuru otuwa machoreta ache abana bakuwerwe goseni abana batoriwe nande che building chiko cha kubono iga echiko cha kuchinyomba chia koroba ndo ikwagacha chinyomba mune tundu bali naende egetende eke na eke kolege kiabeira asaya tuangire kabisa tote ana chibe shito cia CDF ndolo chiwanche project ya 4.8 million alafu esaligu nga chibe shito chisirega into abana inchi togwa kushuru into tuumiete tosarete boigo imeye kenyorekyo abamenyi abo baetana ine skuru eyu ya Manyasi secondary nigo banyara kurwa ekerero kiabo kiogotanyora amagenderero iga abantu boigo Manyasi gotore birero ndubwati sitima ndubwati para ndubwati kene kuna ibintu mugaga chimya aruye tobis gende nkeyo toroche yakina gotara na imwane bimwerere bono tware kuboria serikali bimukiria twa Chinga kecho nigo basanga ebirengerero byabo byokorenda umwana inchi na gosaba umuroberio byabo abakoreri kubwatigwa beli nororo robwenete gokorwa egento getangani no go advertise abantu ba apply bakora egento gekorokwa vetting ya abantu bali bagochikwagacha omuntu go qualify we tender yo kwagacha school we yo korokwa contractor on process inja bete followed ebintu byakora tunchia ya mukato ekagera lende mu contractor yetu enyombe agachaka letu omuntu oseno yolengani qualified enyomba yale cha kugwitaba komenta nayo gwetera senjera yesimi mubunge borogongoru ekitutu jaje not Javet Nyakundi ligarolekana ko momochia omunyakondo ywe asate banga taligo chiko mwaka na goika oagatira magacha ywa senjere ndonge boigo maega yabanyakenyoro gwakere koko enganeywe ano yo okorete gasi bese ye mwana inchi te bese goswaka boko kwaye no nenusi agenda magoka maso na ndabu atwe ntogo chiwancha abairinga na ubako guchigasi noroche egasi yo boiri abantu batali qualified bagocha bacha gokora emeremo asi skuru watarisha maisha y'abanafunzi igekeneke egetende kebeki abeire ntogo gianchira mutwe gai onye ebintu bigokorwa sekenyorekega ebintu bikorwa biko light channels chikobwatiwa Kuripotera Ndizi TV korwe skuru ya Manyasi secondary egotoke ward ya Munyerero ebunge ya kitutu jaje north elietaria nende pon asanya Miamana omarikeito dipona asanya se orobot ururikranu ababwatani korwa se kyombeke mo kemanyikanite buna Green Town Initiative imeyebunge anyari bari basabani gori torialero baba wesokia na gokora obochenu wesekwa busa echiro ya masimba unenchira yemo yokorenda obochenu na boigo ebinto bitwetanaine ekirenga kyabe kenene no koine kyuna babirendire obochenu na kwerende ebinto bitwetanaine anenase obosimeki bwemete ase nonya nabo babire bakwerera egatia makongu ali bawetera nanigo baruro kubure gocha saba sabaria bayana boigo serikali gosoga tinako bakonya elio kobasira kugendereria emerobere yabo muri keito Mildred Mumanyi namange Buna enchire Eyemo yokulenda ebintu bitwetanaine bono nigo abanyakyombe kurwa Green Town Initiative imeyebunge nyali bali masaba besokia asokwa busa echiro ya masimba eliyokwenekia buna ngorabere bakuragwa no munyakirogo bwekyombekyo bono nigo batebire ekerenga kiabo abairure kubwatesia abarayi baitu ba masimba uno mwadimini oito we sub count Mr. Kibagendi oyo beire go to support na go to sponsor una patroni yeito abaiga nigo banchire go korobo sabi ase town yeito ya masimba na boigo na kogenderera naende ase kyombeke gabuna giachagete go giachagete asoko gania inga totware asoko bwatera na asoko simekemete ase manyari bari yeito ya masaba na boigo ntogane tito bwatera na asoko okorosyo bosabi na kere town na boigo na asoko simekemete na no modisi yoito ekero mwadimini yoito agenda to gototangana une patroni yeito eganga yeitenene no gosimekemete na gokora clean up exercise na korosia moyo alinere ne bintu binde byo gosimeka bune chindagera na matunda aya chabuna avocado abantu baitu baratemire kora agenda asa tambe sana bara egeire
unabone factory ya banana Kisii bachiro ne chisemo chinde nonya bagokora egasi yo ne bwate emechando ao ase bono batebire egati yemechande yo nase baganirie abarai kubakonya elio kugendereria egasi eyo makonguto chitwanyora ndiringa chindo chechigo chiaticha ekero emetaro buneye gatogo tichora kamasimba ya tichire yogo ikatoye tichore egera abantu banyora amache nabo iga abantu tokore egasi ento bwate chigiloves ento bwate chibuti ndore mere ne binde binge tokora chigasi nabono iga ekero torese sub county ya Masimba nabo igo ntete ne chiovaro na chigo toro kingantu n'abantu bamasingira tore ekina challenges togetera se nyari bali masaba no twale gusaba iga barayi baito bari barorire kiombekega because egenda kera kenene masingira obusafi chitauni cheito ogenda no gusimeke emete na nduna deto state ago tabana ki emete to simeke bona twale gatebega awa wero wisas abarayi baito bechi kwende mbali kurwa ba MCA baito mochumbo ito kogenda amanye kiombeke nkirororo nande batu support ase bakunyara na likiombeke kera akonye ni goboigo baganirie nonya nabaria bamenyete no barema gwesanania ase ekiombekyo ase boigo basabire abarai kubwaterana ilio kwene kiabuna ekiombekyo ngosuka kerebosyo abaremavu ntoro ekiombeke kebogortia abantu bonsi taria egurubwe Eyemo yoka green nero nabaremavu baro abwa sentenete nde secretary abaremavu ase green eyiga ase ekiombeke tore bono iga igato tebanga okobo moremavu taringa nese gashiburete gososinyire nabwa basongo batenga disability is not inability igo nare ko basabanga kamuranja bamwachorwa ase chi division yechi eyere nyamasibi ibacho kiamo kama na Masimba na keroka mbaro abantu abatiga bakore emirimo emiya naende babwate cia barayi baito ekiagere emirimo bagokora nemia nare kubaganinga kumochora ine chi committee echi kero omonto esachorire abero naende akore emirimo mutiga amang'ana ande ngakiende yokuna kung'usana na bono ripotaria egetaseni kia Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi Mbiamano mariketo Mildred Momanya se orbo tiororo keranu chiskuru chama egerio yobunyagitari KMTC mensi ya Kenya nigo chikendrete nemeroberio yo gosene nemeroberio yo kwene kiabuna babekire meroberio yo kurigereria obokoreri gati omwaka bwechi bibere na meronke bere ne tatu no mwaka bwechi bibere na meronke bere ne tano ne tatu omoyo meroberio yo nigo gendrete ase achinse mochi achia bisya headquarters me umucho Nairobi awase county ya Kisii omurobero yobakogo korekana ase skuru ya maigerio yobunyagitari ya KMTC ase sub county ya Nyamache amange nigo twariganira no murikeito Julikerubo Eskuru ya KMTC Nyamache campus ritwa rero nigo yagwatomo yega bogo sherekea emyaka 25 ase boigo benge launch strategic plan 2023-2028 ase banyara bakwarika abantu amone school alumni bamanyekaine muna abanafunzi bali banyatwe bagosoma KMTC. Remember at this campus we are training community health and we are having health records and information technology. Are we anywhere? When you look at the bills that were passed into law, have we been factored in? Is it not a plus for us? It is a plus. Omoyego yo boigo no bago kogendra ase chi headquarters chaba nsemo ya Nairobi ase basemeretie okomento kwa chinyagitari chinde chinyinge kurwa ase nsemo ya serikali erinde karaboro kigo baba okora eskuru banyara kunyora emirimo. The government is expanding what? The health sector. Mmenipata hapo? The government is doing what? Expanding the health sector. And when Jacqueline was talking to you, she appreciated the 4 bills. Sababu ni hivi, ukitoka nje umemaliza kusoma, the health sector would have been expanded. LVK have been trained and on the ground right now wanaendelea kutusaidia. Sababu ya primary LVK ni kwa mashinani huko ndio tutakuwa tunapeleka health, watu wanatuitua huko
na wanaweza kuelezewa mambo ya health wakiwa huku. Boigo abarokigwa nigo batebwo banyare kwinyora kikia bairete ororo na kobeka umukia asa masomo abo. Usiku unavaa vitu vingine, my dress, maicho. Situpunguze. Mzazi anajua vile unavanga hiyo masaa. Anajua. Unajua itakuwa mbaya sana saa ile tunaita mama yako anakuja na kupata ukiwa huko na kitu kingine iko hapa. 1:30. Chairman, utakosa pikipiki hapa za kupanda mambo. Wamechukua zote. Wameenda nazo na in pairs 2-2-2-3-3 Ngaripota ile TV ya Ndizi TV kwa Nyamacha sub county Ndoke Julie Kerubo. Miyamono murikeito Julie Kerubase orbo tiororo kiranu na korwase kaunti ya Nyamira ni kiombe kia mangahat kubwatrana ne kiombe kia Solidarity International Solidarity Foundation akora wanu director we kiombe kio kia mangahat Bernardo Seko baba gutwara omuroberi obose myabanyoruka chinchera chiogo kina muroberi obako korekana ase skuru yoboroso ya Motembe ward ya Kimera imeye bunge ya Kitutu Masaba okwana chinga kiecho ni gabwatani korwase biombe baba kuruko bore gochasa baibori kwene kiabuna tibari ko basara abana babo chinyaruka no murobero bakogoikeranwa negati yabaraya nena sensemo yoburendi kurwase serikali nene nabayo kurwase serikali ye county ya Nyamira. Very good. Nande bone gatobegete mikakati menene wetera saba tuleti koranga abana ba nendwe nonye kerenga kiembure nene goto gotara butuko na mugaso twabikire kibuti wana goto wetemeche na indi goto begete intelligence yere nene ngabana mbali kunyara ka bagosaro ngono liye serikali yaitene nene ngambi ya mono asemirimo yanyari ko bage gukora mangana yanyari ko baga gukorekana tiganya sasa senikiro moiboli na ndali ndo mwana oye na abaminta barabangina ni ntubali toko enda twabisa abana muneruse yere ntambe kwa moira santi yaye ngina koro nango kamora nchaba ngina tiga gosaria abana bake baita abanyaruka tiga koena na abana gochia kobarokia abagaka tene nango famu muno mogako mutubwe nyomba kano kwaroki kwa abana abaiseke 116 igo abune mangana abana pi neto ka mu musozi kabine na abana bawo ayaka 116 tamo ndo ibira abana kabinde na barabu abuatiwe neto ko mwaka wakire ko barageria aka 116 abana bara irencha Mancho murigeri to kumurekera ali abeire ga okorekana isiko yorogongo ruwa Gusii asoko babisi asegeka kemetienyi kuminene korwa chinga kya chore tumuraibense Dr. William Samoei Ruto nigolitko lya lero abaga kobwatoka enkwana yaye yoko eranga yense ya Kenya ere inse yoburai bwaye murobiri okorekana asamagacho yebunge okona chinga kyecho Ruto nigo abakago kwanere merobiri au yogoskia ense ya Kenya bosio nagokonya abananchi korwa semechando au okwanira iguru yogo konga kubugima nigo abakagoteba abuna no muchando obwenete koliga rigwari chiburi yabwango kegima nene ase ogosirwa kwamangana yoboremi nabaga kwerera egatie meroberi eri aberega kubeka abuna umurai bwense ya Kenya asoko eneke abuna mangana yoboremi yabeire kagosirwa emense ya Kenya na koeneke abuna nigo agochia korora gosagochia kubeke meroberi yonsi yoko eneke ya umuchando bwenchara obeire gokoera. Honorable members, the cost of living is not an abstract phenomenon. It is a reality experienced by households, which can be addressed through practical action and effective measures. One of the most salient interventions in addressing the high cost of living is the strategy to support agricultural production throughout the sector, ranging from food and cash crops as well as livestock value chains. I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. We rolled out a
countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500, increased maize acreage under production by an extra 200,000 acres this year, and enhanced maize production by an additional 18 million bags this year. As a result of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago. The famous Gorogoro of maize is selling at between 60 and 75. Honorable members, you know how much it costed a few months ago. Mwancho muri ribona roboti oruna rogotoreta omwerio bo mayense ya masenchira yo wikiranu kurenda na mange ngwariganirite ayo ratkonya na indaso wikiranu chikoraga chinsa isato yandira kubwate miroberi yonsi ya Ndizi TV asensemo ya Facebook otanya wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otanya wetra Ndizi TV News na se website eto naboko ya soma wetra www.ndizitv.net yertogendere gokomanya abuna agendrete watka korwase chinsinya chonsi kurenda na kubodi abuna ine abuna yo mwananchi noisanigete bitamkere serikali ya Kenya kwanza yabereke waka senchira yo koreta magendero imeyense ya Kenya oriene kya chibicaneri ogi iti yawe kereniga koro kwa Petra Mukeira asense muyimanyerero twagwatirana nere Joshua Auta eritariane Everline Osero twaruburigere riboro byatumera ne chinse isatu.